nkauj nraug nkawd kuj nyob koom zej koom zos, nkawd kuj sib tham ua nkauj ua nraug zoo zoo, nkawd kuj ua nkauj ua nraug los tau ntev tau ntau lub xyoo. Kuv los yeej nyiam koj, koj los yeej nyiam kuv. Hais txog txoj kev mus ua liaj ua teb ces hnub no koj khoom koj kuj tuaj pauv kuv zog, lwm hnub kuv khoom kuv mam li mus pauj koj zog. Tus me ntxhais no kuj yog ib tug me ntxhais uas loj siab zoo nkauj, thiab hais txog txoj kev nquag ces nquag heev li. Tus me ntxhais no, nws sab qhov muag sab laug txawm dawb ib qho, tab sis nws sab qhov muag ntawd kuj yeej pom kev thiab. Xuas, hnub no muaj tej hnub ntshe sab koj heev li pob. Muam, koj hais dab tsi li koj na? Tsuas yog hais tias tau nrog koj ua ke xwb ces kuv yeej tsis hnov sab li os. Thiab txawm hais tias yuav ua hauj lwm ib hnub ib hnub, yuav ua hauj lwm hnyav npaum li cas los kuv yeej tsis nco nkees li hos. Txhua txhua hmo thaum tsaus ntuj ces Xub nws yeej niaj hmo tuaj zov nws tus hluas nkauj uas yog Mos no txhua txhua hmo. Qhov nws tuaj txhua hmo li no los vim yog nws ntshai tsam hmo twg nws tsis tuaj ces ho muaj lwm tus hluas nraug tuaj nrog nws tus hluas nkauj no nyob lawm, ces nws thiaj li yuav tau tuaj txhua hmo li no. Tsuas yog hmo twg nws mus pw liaj pw teb lawm ces nws thiaj li tsis tuaj xwb. Nkawd kuj nyob nyob ib me chim ntev loo, sib tham sib tham ib me chim ces Mos niam txawm tawm tuaj. Me tub, koj pheej niaj hnub niaj hmo tuaj nrog kuv tus me ntxhais nyob li no tas li. Mus liaj mus teb mus ib txoj kev twg los nej yeej ob leeg ua ke nruj nraim tas li xwb. Es koj puas yuav nyiam kuv tus me ntxhais no tiag mas? Kuv tus me ntxhais no ces nws tsis zoo ntsej zoo muag, tsis zoo nkauj li luag lwm tus lauj. Phauj, kuv yeej hlub thiab yeej nyiam Mos tiag hos, tsis lam yog kuv tuaj ntxias nws li os. Txawm hais tias Mos yuav zoo li cas los kuv yeej hlub Mos. Mos niam tuaj nyob tib pliag zoj xwb ces nws kuj tau nkag mus hauv tsev lawm. Ces los rau ib tag kis tom qab, Xub txawm nrog nws niam thiab nws txiv tham txog txoj kev uas Xub xav yuav poj niam. Niam thiab txiv, lub lim xiab no kuv xav yuav poj niam no. Kuv tej phooj ywg tej lawv twb muaj poj niam muaj poj muaj sev, lawv npaj lub neej tag lawm, tsuas tshuav kuv lawm xwb. Ib sij dhau mus lawm ib xyoos, yog tias kuv tsis muaj cuab muaj yig tsis tau npaj lub neej ntshe ib hnub twg kuv yuav caum tsis cuag luag tej li os. Me tub, yog li es koj yuav yuav leej twg tus me ntxhais na? Koj sim qhia rau koj txiv ib seb. Nws yog phauj Suav nkawd tus me ntxhais hu ua Mos no. Wb yeej sib tham zoo zoo, sib tham los tau ntev lawm. Os, tus ko los? Me tub a, ua li cas koj tsis mus tham lwm leej lwm tus na? Tus me ntxhais ko ces nws mob ib sab qhov muag zoo li ntawd lauj. Koj ho tsis mus tham ces kom zoo ntsej zoo muag li luag lwm tus. Tsam lwm hnub koj yuav tau los, nyob nyob mus ntev thiab ntev mus ces laus tuaj koj ho tsis xav hlub nws ne, thiab tsam nyob nyob mus nws ho pab tsis tau koj ua noj ua haus ne, ua cas koj tsis mus tham lwm leej lwm tus mas? Niam, txawm hais tias nws yuav phem nkauj yuav ntseg yuav ruam zoo li cas los kuv yeej txaus siab na, thiab kuv yuav los nrog kuv ua neej xwb, twb tsis tau yuav los nrog neb ua neej ne. Tau tsis pes tsawg hnub tom qab tau lub hli xiab kiag xwb ces Xub thiab Mos nkawd txawm tau sib sau los ua neej raws li nkawd txoj kev ntshaw lawm. Nkawd kuj sib yuav los tau ntau lub xyoo, nkawd kuj ua lub neej xws luag, kuj muaj me tub me nyuam, muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais, ces nkawd kuj tau tawm tsev mus nyob nkawd lawm thiab. Txawm hais tias tsis muaj muaj nyiaj los yeej nyob xws li teb li chaw. Koj niam, koj cia li nco ntawm ko rau me nyuam noj na, es kuv mus cuav zos tos kuv tus npawg ib pliag kuv mam li los. Txhob mus ntev ntev na, mus tsuag tsuag los, ib chim wb yuav mus xyuas teb. Nyob xwb los npawg Laiv, cas koj yuav nquag luaj li na npawg? Twb tau tawm ntau lub hlis lawm los puas tseem xib tag zog li? Os, koj tuaj los npawg Xub? Kuv ces niaj hnub nyob tsis muaj dab tsi ua lam txib taws xwb os. Koj tuaj no muaj dab tsi na? Kuj tsis muaj dab tsi thiab mas npawg. Twb yog kuv tuaj yaum koj, yog hais tias koj khoom no ces tag kis wb mus nram mab mus yuav me ntsis khoom los siv xwb os. Laiv a, kuv niam hais tias yog ib chim koj khoom no ces koj pab tuaj nrog peb saib neeb no. Os, nej ua neeb los? Es ua neeb kho leej twg na? Ua neeb kho wb ob niam tub xwb os. Twb yog wb rov qab los nrog kuv niam nyob lawm na. Npawg, cas nej niag muam hais li ntawd rau koj na? Yog tus nrauj txiv los yog ua li cas ne? Ib ntu ntawm ib mas kuj hnov hais tias yawm yij nkawd kuj muaj lo puas lus tsis sib haum siab ces kuj sib ceg me ntsis thiab no. Twb xav tias ntshe zoo lawm no, ua li cas ob peb hnub tas los ntawd ces txawm sis pom rov qab khiav los nrog niam hlob lawv nyob. Nug tias koj tuaj los no, niam hais tias tsis yog tuaj ho los lawm, tsis yuav yawm yij lawm, nkawd twb sib nrauj lawm. Tag kis ntawd ces lawv cov niam tub tos tos tsis pom tus txiv los, lawv cov niam tub tau mus tom teb ua ntej lawm ces tus txiv nws mam li lawv qab tuaj mus. Koj yuav mus lwm qhov twg os Xub? Twb yog kuv yuav mus tom teb xwb os. Es Paj, tag kis no hnov koj hais li ntawd rau npawg Laiv, koj thiaj rov qab los nrog koj niam lawv nyob lawm los? Yog kawg mas, wb ob niam tub ces thiaj rov qab los nrog kuv niam lawv nyob tau ob peb hnub no lawm os. Es ua cas ho tsis ua tshaj ntev los nyob mas? Ntuj, leej nus, kuv niag qub txiv ntawd es phem los phem, ntsej muag tseem dab tuag thiab, lub siab tseem phem tshaj plaws li es yuav cas xav yuav na. Yog hais tias lam zoo nraug li nej ntshe twb tsis xav nrauj li thiab os. Es koj niam pom kuv zoo nraug qhov twg thiab os? Kuv ces twb los laus ob peb tug me nyuam lawm twb tsis zoo nraug lawm os. Koj yeej loj siab zoo nraug raug kuv siab tshaj li os. Koj twb zoo nraug tag npaum li koj, ua li cas koj ho yuav niag poj niam phem phem nkauj dab tuag twb tsis phim koj li na? Koj niag poj niam ntawd na, nws sab qhov muag zoo li ntawd tsis paub hais tias ntev mus tsam ho tsis pom kev pab tsis tau koj ua noj ua haus ne. Ua li cas koj xaiv poj niam es koj ho tsis lam xaiv peb cov no mas? Zoo li nkawd sib tham ces yim muaj siab yim sib tham ntev ces yim sib nyiam lawm xwb. Nkawd txawm sawv li ntawd sib tham ntev loo tau ib nyuag chim. Hnub no ces twb lig lig twb tav su dua lawm, tus txiv nws mam li lawv qab tuaj txog rau tom teb. Me ntxhais, koj niam ne mus qhov twg lawm? Ua li cas koj ho tsis mus nrog koj niam ua teb na? Txiv, twb yog tub me tsaug zog lawm es kuv niam kom kuv zov tub me twj ywm ntawm chaw teb no xwb os. Koj txiv, koj tseem ua dab tsi es ua li cas koj yuav tuaj lig luaj li na? Twb lig ua luaj twb tav su dua lawm, xav tias ntshe koj tsis tuaj lawm no. Ua ntsuj ntoo ntau heev os, qhov los tsis tau tuaj no ces yeej yog tseem tshuav hauj lwm xwb los mas, hauj lwm tas thaum twg ces yeej tuaj lawm os. Luag tsuas lam nug xwb los mas, hais tias cas ntev ua luaj tsis pom tuaj no xwb os. Los rau hmo no tsaus ntuj ces leej txiv txawm cia li tsis xav pw tom teb no lawm, li cas los nws yuav mus pw tom tsev xwb. Koj niam, koj mam li pw tom teb no, es kuv yuav rov qab mus pw tom tsev. Tag kis kuv yuav sawv ntxov mus yuav noob pob kws tuaj rau wb cog. Koj txiv, ua li cas koj tsis cia tag kis sawv ntxov koj mam li mus mas? Tag kis yog koj sawv ntxov ntxov mus ces yuav tsaus ntuj koj twb tuaj txog lawm. Es zaum no twb ho tsaus ntuj koj mam li npaj zoj zeeg yuav mus li ko, tshuav peb cov niam tub lawm xwb ne, peb twb tsis tau luag ne. Ua, koj pheej yuav ntshai dab tsi li koj na? Nyob tam tej teb no yeej tsis muaj dab muaj tsov yuav los hem koj li os. Kuv ntxov mus ces ntxov tuaj xwb los mas. Txawm hais tias nws poj niam yuav cheem nws npaum li cas los nws yeej tsis kam nyob. Nws yeej tsis paub txog li hais tias nyob rau tom tej teb no yog hav zoov xwb, tsam cov poj niam me nyuam tsis tau luag. Nws hais tias nws yuav mus no ces txawm cia li mus lawm xwb. Qhov uas nws ua zaj ua ntxeev yuav los, nws tus poj niam txawm cheem npaum li cas los nws tsis nyob no ntshe twb yog nws muaj siab nrog nws tus phooj ywg tus muam uas nyuam qhuav nrauj txiv no lawm. Nws los txog ntua xwb ces nws thiaj li ncaj nraim tuaj nrog nyob. Txij li ntawd los mus ces leej txiv txawm cia li tsab zag ntshis mus tham hluas nkauj, yeej tsis los pab tus niam ua noj ua haus li. Nruab hnub ces tsuas paub hais tias mus nrog hluas nkauj nyob, hmo ntuj los mus nrog hluas nkauj nyob, yeej tsis paub los pab tus poj niam khwv noj khwv haus li. Koj txiv, koj tsis txhob mus laj laij lawm os. Pob kws twb pib tu ntxhuav, tsis ntev no ces pib ua zoo ntais lawm. Es koj nrog kuv wb ob leeg mus muab tej qab teb luaj teb tej luaj kom tsis txhob faj fab, tsam cia muaj hnav tuaj noj. Es koj twb mob txhais tes ne? Tsawg yam los yeej yuav tau kuv xwb, es kuv tsis ua koj yeej tsis paub ua li los? Lub neej no ua cas yuav tsis txawj tab cuab li lauj tej poj niam no na? Koj mam li ua koj xwb mog. Tsawg yam tsawg yam los yeej yuav tau kuv xwb ces dua swm dua ntsws tag npaum li os. Tus poj niam tsis hais ces tsis ua li cas, hais tus txiv thaum twg ces tus txiv yeej cem txog qhov ploj qhov tuag, yeej hais txog qhov tsis zoo rau tus poj niam xwb. Thiab yog nyob tsis taus ces kom kav tsij khiav mus, nws los yeej tsis xav yuav tus poj niam li lawm. Ua li cas lub neej nim no nim tsis zoo li thaum hluas uas nyuam qhuav sib yuav lawm? Es koj hais lus zoo rau kuv, kuv yuav hais lus zoo rau koj. Tus txiv cem tus niam thaum twg ces tsuas cem hais tias pog dig muag tsis muaj pog dig muag xwb, es nim ua rau tus niam tu tu siab. Tsuas lam hais tias yog niam txiv koom pw ib txaj los ib tug nim tu tu siab rau ib tug, ib tug tsis xav ntsia ib tug, nyias nim pw feem nyias ib sab. Kuv los tsis xav hais lus rau koj, koj los tsis xav hais lus rau kuv. Ib hmo los cas nim zoo li ntev ntev tsis txawj kaj ntug. Los rau ib tag kis sawv ntxov ces tus poj niam nws txawm hais rau tus txiv hais tias, ua li cas tus txiv tsis los pab khwv noj khwv haus thiab cas yuav coj phem rau tus poj niam ua luaj? Yog nws tsis nyiam tus poj niam cas thaum ntxov tsis txhob yuav lub neej los khuam ntab khuam ntuv li no no ces ua rau tus txiv haj yam npo tawm. Tus txiv nws kuj tau cem tus poj niam tshav qub tuaj. Zaum no kuj yog ib zaum uas tus txiv tau muab tus poj niam ntaus sab heev. Tom qab uas tus txiv tau muab tus poj niam ntaus sab sab tag, tus txiv nws kuj tau tawm khiav mus cuav zos lawm. Ho ntawm tus poj niam ces nws kuj maj mam nkag nkag maj mam phaj phaj tuaj txog rau ntawm nws niam pog thiab txiv yawg lawv tsev. Nws kuj tau piav ib puas tsav yam qhia rau nws niam pog. Me nyab, ces niag tsov tom ntawd yuav muab koj ntaus sab rag npaum li no na. Wb ces lam yog niam yog txiv xwb os, wb yeej hais tsis tau li os. Zaum no ces ntshe yuav nyuaj lauj. Niam, kuv ces yeej hais tsis tau nws li os. Kuv hais thaum twg ces nws tas zoo muab kuv ntaus tas li xwb. Hais thaum twg ces ntaus thaum ntawd xwb, kuv yeej hais tsis tau nws li. Zaum no ces kuv yuav mus kuv neej kuv tsav. Tub, ua li cas koj yuav tsis tsis txiaj ua luaj li na? Koj muab nyab ntaus sab rag npaum li. Zaum no nyab lam pab niam tub khiav tag lawm, saib koj yuav ua li cas na? Koj txiv wb ces yeej tsis pom qab yuav hais koj li lawm os. Ho yau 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 niam, tej tug niag nyab zoo li ntawd tsis tas khuv xim li os. Mus lawm ces zoo xwb os. Tsis txhob xav tias mus lawm es kuv yuav mus tos no. Mus lawm ces kuv nrauj kiag kuv tsis yuav li ntag. Txawm yog tau teb tus niag poj niam zoo li ntawd lub neej no nws thiaj tsis xav khwv noj khwv haus li ntag lauj. Tus poj niam nyuam qhuav khiav kiag thaum nruab hnub xwb, tsaus ntuj xwb ces tus txiv txawm tuaj mus nrog tus poj nrauj nyob, hais txog qhov yuav yuav tus poj nrauj ntawd lawm. Tab sis nws yeej tsis paub li hais tias tus poj nrauj ntawd twb paub txog leej txiv no lub qe, qhov uas nws muab nws tus poj niam ntaus sab sab es khiav lawm. Paj, nej puas tau noj hmo? Paj, yog tias kuv muab kuv niag poj niam ntawd nrauj kiag lawm es koj puas kam yuav kuv na? Ho yog, tam sim no koj xav yuav kuv los kuv nim kam yuav koj. Koj tus niag ntem ko na siab heev li heev, ib los los ntos ob los los ncaws xwb. Koj tus niam loj ntawd es nquag tas npaum koj twb tsis ntaus tau. Kuv na, kuv niag txiv twb tsis tau ntaus kuv na, nws cem kuv xwb kuv twb tsis yuav nws. Es koj tus ntawm ko siab heev ua luaj, yog kuv tseem yuav koj thiab ces ntshe kuv mus theej koj niag niam loj lub txhoj xwb, kuv tsis yuav koj na. Paj, koj hais dab tsi li ko na? Kuv tej nyiaj txiag na kuv muab siv tag rau koj ntau npaum li cas, thiab koj dag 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 kuv lub neej twb puas tag no, es koj tseem hais dab tsi li koj rau kuv? Ho yog, koj tej nyiaj txiag ntawd na, yog kuv kom koj nqa tuaj rau kuv siv los cas? Koj zoo koj siab nqa tuaj rau kuv siv na, koj tseem hais ntau kuv tsis txaus siab rau koj ntag ho. Nkawd txawm sib cav sib tham tsis mus tsis los, pes tsawg los tus poj nrauj no nws yeej tsis kam yuav tus txiv no lawm, kom tus txiv no cia li rov qab mus tsev xwb, yuav tseem tsis mus thiab ces nws yuav qhia rau nws niam lawv tseem yuav muab nplua npaum ub npaum no thiab. Thaum tus txiv nws los txog ntawm lub vaj lub tsev, qhov twg los qhov ntsiag to, nws mam ua tib zoo xav ua li cas ib sij huam nws tau ua li ntawd rau nws poj niam lawm. Ntshe yog thaum yus lub neej zoo ces tus twg los tus xav haub xav ntxias yus, thaum yus lub neej puas lawm tus twg los ntshe tus ntshai yus, lam lam dag lam ntxias kom yus lub neej puas xwb. Nws thiaj li txiav txim siab hais tias yuav hais niam hais txiv hais kwv hais tij mus tos nws poj niam rov qab los. Niam thiab txiv, ua li cas ib sij huam kuv ua tau li ntawd rau nyab es nyab khiav lawm? Hnub no kuv mam li paub hais tias thaum yus lub neej zoo ces luag tej lawv lam xav dag xav ntxias kom yus lub neej puas xwb. Nyab twb khiav mus tau kaum tawm hnub no lawm, kuv los nco nco nyab thiab nco nco me nyuam tej. Es thov nej ua niam ua txiv, nej pab nrog kuv mus hais nyab rov qab los. Ua li cas nej cov me nyuam es nej yuav tsis txawj coj li? Tab sis tsis ua li cas los mas, tsuas zaum no koj thim xav ras tau lawm. Tab sis mus zaum no yuav tau poob nyiaj poob txiaj, koj yuav tau mus pem mus thov niam tais dab laug na. Tus txiv kuj tau mus tos tus poj niam rov qab los lawm, tab sis los zaum no ces tus poj niam nws txawm cia li tau ib tug mob, nws txawm ua mob txhuj txhoo tas li. Xyov yog tus mob no tus txiv muab ntaus ntaus es tus poj niam tu tu siab es thiaj li ua mob, los xyov yog nws tau khaub thuas mob li teb li chaw. Me koj niam, koj nyob tsis zoo ces koj nyob twj ywm, ib pliag me nyuam mus ua si los no ces koj muab cov mov kuv khwv tid hais rau me nyuam noj, es kuv mus xyuas tej pob kws ib pliag kuv mam li los. Hnub no nws mus ua teb ib hnub los txog ua li cas tus poj niam txawm cia li mus pw ntawm txaj tsis sawv li lawm. Nws los txog ces nws kuj hais rau nws tus poj niam hais tias seb nws tus poj niam puas nqhis dab tsi es nws ua rau noj. Tus poj niam puas nqhis nqaij qaib, nws tua qaib los rau tus poj niam noj los tus poj niam hais tias tsis noj. Nws txawm hais ntxiv hais tias tus poj niam puas noj kua di, es nws mus ua kua di los rau nws poj niam noj los tus poj niam hais tias tsis xav noj. Zoo li yeej tsis hnov tshaib plab li, tsuas hnov tau hais tias lub zog ntaug lawm zuj zus xwb. Tus poj niam mob mob tau ob peb hnub tom qab ces nws txawm cia li tau tag sim neej tso lawv sawv daws tseg. Tus txiv nws txawm yuav quaj thiab hu npaum li cas los tus poj niam tsis hnov sawv tsis tau rov qab, Zaum no tus txiv nws mam li paub txog nws txoj kev txhaum, nws mam li quaj mam li paub nco tus poj niam ces twb lig dhau heev lawm. Tus txiv nws niaj hnub mus quaj mus nyiav rau tom ntxa, nws nco nco tus poj niam, hu kom tus poj niam los los cas nim ntsiag to, yuav tsis hnov cua tuaj, cas nim yuav tsis pom ib qho khaub qhov twg coj. Xav kom tawm plaws los tej tug niag zoo li cas ntawd nco nco es yuav muab khawm kiag, muab puag kiag hais tias cas kuv nco koj ua luaj, cas nim tsis yog txoj kev mus ua qhua, es mus ib pliag ib chim ob peb hnub yuav rov qab los, nim yog txoj kev ploj kev tuag, nim yuav tag ib sim lawm tiag.